Shalom. Mejuah-juah man banta perpulungen si nikelengi Tuhan. Ope kita mengketi kebaktinta, sisikapkenlah pusuh ukurta alu mengketi paksa teneng. Paksa teneng si benaken. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kebaktin i bas minggu enda igelari Minggu GBKP Njayo. Arah minggu enda kita ibabai guna nggejapken pengarak-ngarak Tuhan, seh maka i bas minggu enda enggo 79 tahun GBKP Njayo, selaku tanda gerejanta enggo reh dewasana i bas ndalani pendilo Dibata. I bas si e, gereja Tuhan arus tetap mpelibarui diri gelah reh ngasupna mpelibarui kegeluhenna. Mari dage sipesikap pusuh ukurta gelah reh sikapna nggejapken pengarak-ngarak Dibata, sibengketi dage kebaktin Minggu 78 GBKP Njayo, enda alu radu ras kita muji Tuhan arah Kitab Ende-enden GBKP nomor 325, ayat pertama ras kedua. Kebaktin Minggu GBKP Njayo enda lit i bas gelar Dibata si njayam gereja, i bas gelar Yesus Kristus takal perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngarak-ngarak perdalinen gerejanta. Penampat man bandu reh i bas Jahwe nari, si mereken kegeluhen man bandu sekalak-sekalak. Amin. Adi melala buahndu, kam me ajar-ajarKu, janah i bas si e ermulia me BapangKu. Johanes 15 ayat 8. Mari rende kita muji Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 367 ayat 1 ras si peduaken. Si bengketi ku bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Masmur bindu 119, ayat 57 seh 64, enda si oge secara responsoria. Masmur 119 ayat 57 seh 64. Ketutusen ngikutken undang-undang Tuhan. O Tuhan, Kam saja ngenca ateku, erpadan aku maka tetap kuikutken undang-undangNdu. Alu meseksek, mindo aku man bandu, cidahken bangku perkuah atendu sue ras si enggo ipadankenndu. Enggo kuukuri lagu langkahku, dingen erpadan aku matuhi aturen-aturenndu. Alu lanai alang-alangen, minter kuikutken perentah-perentahndu. Itogeng kalak jahat siding man bangku, tapi la aku lupa nandangi undang-undangndu. I bas paksa tengah berngi e, keke aku, kupuji Kam sabap bujur kal pemutusenndu. Kerina kalak si nembah man bandu e me temanku, kerina si ngikutken undang-undangndu. O Tuhan, doni enda dem alu keleng atendu si tetap, e maka ajarilah aku undang-undangndu. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Ope kita megiken Kata Dibata, mari ersikap kita ras kita ertoto. Ertoto kita. Pujin, kehamaten ras kemulian man bandu saja ngenca, o Tuhan. Kami nggeluh seh asa genduari erkiteken perkuah atendu. Malem ate kami i bas penemanindu, mentasi kerina kecibal geluh kami bagi ukur ras la bagi ukur kami. Bujur Tuhan, i bas wari sendah, ipepulungndu kami bicara gia i bas ingan si masing-masing i rumahna sekalak-sekalak. Tapi tek kal kami, Tuhan, Kam hadir dingen ersikap kami i bas paksa enda guna megiken kataNdu. Sebab tek kami, Tuhan, kataNdu ngenca tahan rasa lalap seh rasa lalap, dingen ngasup mpekeke ukur kalak si nggit nipatisa suari ras berngi. Pakeken kemahenNdu nehken sura-suraNdu. Kesah Si Badia si mpengasup kerina kami guna ngaloken kataNdu. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi oratenta i bas wari Minggu njayo 79 tahun GBKP, ibuat i bas 2 Petrus bindu 1 ayat 3 seh ayat 8. Iogeken kami man banta 2 Petrus bindu 1 ayat 3 seh 8, bagenda katana. Dibata enggo ndilo kita gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Alu kuasaNa ras arah penandaita kerna Ia, enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e, ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari, si ncedaken si lit i doni enda, jenari dat bagin kam i bas kinidibatanNa. Erkiteken si e, usahakenlah maka irakutkenndu ku kinitekenndu kai si mehuli. Tapi aminna gia enggo ibahanndu kai si mehuli, rakutken kalah ku perbahanen si mehuli e pemeteh kerna Dibata. Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, arus maka irakutkenndu ku pemetehndu e penguasan diri. Janah adi enggo ngasup kam engkuasai dirindu, rakutken ka ku je ate megenggeng. Adi enggo lit i bas kam ate megenggeng, arus irakutkenndu ku ate megenggeng e ate tutus erdibata. Tapi aminna gia enggo lit i bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, rakutken kalah ku je ate keleng man teman sapih-sapih Kristen. Janah adi enggo lit i bas kam ate keleng nandangi teman-teman sapih-sapih Kristen, arus maka irakutkenndu ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Enda me kerina biak-biak si iperlukenndu, janah adi biak-biak enda turah alu mehumur i bas kam, si erbahanca maka pemetehndu kerna Tuhanta Yesus Kristus nggeluh janah erbuah. Seh i jenda. Salam sehat man kam kerina kekelengen kami. Bicara i ja gia kita ngikuti kebaktin enda, subuk kita i rumah, ntah i rumah sakit. Tapi tek kita makana Tuhan hadir dingen Tuhan pe si masu-masu kita. Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, i bas sada wari lebih kurang sada abad si lepas, lit sekalak penjelajah i Eropah nari, ia lawes ku pedalamen Afrika. Jumpa me ia ras sekalak anak kuta i daerah Afrika ndai, idapetina sangana ngoge Pustaka Si Badia. E makana ia idampingi alu sekalak penerjemah. Reh nina kalak Eropah enda ndai, ia kalak ateis, kalak si la erkiniteken man Tuhan. Kataken sitik nina, sia-sia ia ngoge Pustaka Si Badia. Ia mengejek kerna kai si ibahan anak kuta ndai. Ternyata anak kuta ndai jerlengna kalak Eropah enda. Ijerlengna ras ia ngerana bagenda nina, "Pak, adi la kin i bas aku ngoge Pustaka Si Badia enda, kam enggo kubendut," nina. Kekelengen ni Tuhan, i jenda ituriken makana sekalak anak kuta i pedalamen Afrika, si ndube ia i bas kesemalenna si ndekah, kalak asing si reh kutana banci ipanna. Tapi erkiteken ia enggo ngoge Pustaka Si Badia, cara rukurna enggo berbeda, perbahanenna enggo berbeda, lit pengaruh perubahan-perubahan si mehuli i bas kegeluhenna. Adi siorati kegeluhenta genduari, adi iperhadapken kegeluhenta ras Pustaka Si Badia, ya, nterem kalak ngidah makana Pustaka Si Badia enda buku biasa. Isina terjeng turi-turin si adi, dongeng, ya, e labo kisah nyata. Itu buku biasa. Tapi man kalak Kristen, Pustaka Si Badia enda la terjeng Kitab Si Badia. Tapi lit i je ajaren-ajaren si penting si dalanken. I je lit pesan Dibata man manusia. Jadi Petrus, Rasul Paulus erbahan kesimpulen i bas 2 Timotius 3 ayat 16 nina, "Kerina si tersurat i bas Pustaka Si Badia rehna i bas Dibata nari, janah erguna i bas ngajari kalak kerna si ngena ate Dibata, mandang si lepak, pekena si salah, dingen erguna i bas mereken pedah-pedah nggeluh alu mehuli." Adi siukuri bagenda masa pandemi COVID-19, uga nge pengaruh Kata Dibata enda, isi Pustaka Si Badia man banta membentengi geluhta? Atau uga nge kita ngidah perubahan-perubahan si terjadi bas geluhta, baik dari cara berpikir, cara memandang hidup ini, cara ngidah persoalen, alu cara si mbaru? Uga nge belinna pengaruh Kata Dibata i bas dirinta? Erlajar kita arah kitab 2 Petrus bindu 1 ayat 3 seh 8. Kerna kitab 2 Petrus enda itulisken Simon Petrus, suruh-suruhen dingen rasul Jesus Kristus. Surat enda ialamatken man jemaat mula-mula. Pesan surat enda tujunna e mekap guna ngelawan ajaren-ajaren papak si reh ku perpulungen si enggo ngaloken pengajaren si benar sedekah enda. Lit sada pengajaren si tuhu-tuhu papak e mekap, perpulungen enda iajarken maka kerehen Yesus pedua kaliken e labo lit. Ya. Itu tidak benar. Tapi alu surat enda, Simon Petrus mereken penjelasen maka kerehen e reh me pagi i bas waktu si tempa-tempa melet. Engkai? Sebab Tuhan lit rencanana. La atena sekalak pe ndabuh ku bas dosa dingen ihukum, tapi kerina atena selamat. Jadi waktu ibereken seh pagi kerehen Yesus pedua kaliken. E maka surat enda seh man banta genduari dalam rangka sehna 79 tahun GBKP Njayo. Si pertama lebe, uga kita nandai Dibata. Ayat 3 nina bagenda, "Dibata enggo ndilo kita, gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa." Ndilo. Nah, pendilo i jenda ertina lit kuasa, lit perkuah ate si isehken Dibata man manusia, maka banci ia nandai Dibata. Labo banci alu gegeh ras pemeteh manusia, banci kita nandai Dibata alu payo adi la kin ipilihNa jadi sikerajangenNa. Yesus Kristus reh ku doni enda, nuduhken uga Ia nehken padan Dibata i bas padan si ndekah. Yesus me perkuah ate Dibata si mbelin man manusia ras doni enda. Ertina kalak si ngaloken perkuah ate, ertina ngaloken Yesus jadi Juru Selamatna. Jadi i jenda kita harus ngidah kerna erti pendilo. Kenca idilo ndai, uga kita nandai, ya. Alu kuasaNa i bas ayat 3b, ras arah penandaita kerna Ia. Nah, alu kuasaNa ras arah penandaita kerna Ia. Erti nandai i jenda e mekap pengetahuan yang dalam tentang Tuhan. Jadi, pemeteh kerna Tuhan labo enda teori. Kita banci sekolah teologia piga tahun tendu, nggar-gari isi Pustaka Si Badia, subuk arah sisi padan si ndekah, padan si mbaru. Kita tahu, tapi belum tentu kita paham. Ertina enda harus sidahiken. I bas nandai Tuhan, pengenalan itu bukan secara teori, tapi uga kita menikmati pengenalan itu semakin lama semakin dalam. Jadi, kalak si nuduhken ia erkiniteken, ya, kesalehan secara Kristiani, bukan itu sekedar hanya teori, tapi memang ia menghidupinya. Erkiteken Ia enggo ndilo kita, jadi erkiteken kuasaNa si mulia ras ajaib, arah Yesus Kristus erbahanca kalak Kristen nandai Dibata, ya. Pengenalan yang dalam. Seh maka lit kuasa Dibata si teridah i bas kegeluhen kalak si tek. Kuasa ndai teridah i bas kegeluhenna. E maka nina i bas ayat 4, arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari. Kita idilo, kita nandai Ia, ras lit kuasa i bas kita. Kuasa enda mbabai kita ngasup naluken kerincuhen daging nari. Ya. I jenda teridah uga kita muat bagin i bas biak Dibata, menjadi makin seperti Yesus, Juru Selamat kita. Si jadi e kerinana erkiteken i bas Yesus Kristus kita nandai Dibata, ipegegehina kita, ibentengina kita. Jadi aku ras kam, kerincuhen daging enda tetap jadi ancaman man banta. Gelarna pe kita lit i bas daging, ya. Roh ini ada di dalam tubuh. Sura-sura daging enda tiap detik lalap enda mengancam kita. Jadi genduari kerincuhen daging adi bas Pustaka Si Badia si man oratenta sendah, ibahanna kategori kerincuhen daging si encedai doni enda. Kai pe tindakenta si encedai doni enda rehna i bas kerincuhen sura-sura daging. Adi Galati 5 ayat 19 seh 21, i je lit bahanna kai-kai saja jenis-jenis kerincuhen daging. Erlua-lua, si nggesuh, la meteh mela, ras seterusna. Nah. E melekat i bas kulanta enda. Terakhir enda iberitaken kerna prostitusi online, ya. Sidah keterlibaten artis hanya dengan 20 juta. Enda banci idilo, ya, ise si banci ipilihna bagem kira-kira. E me keinginan daging. Nah, kerincuhen daging la seri ras kebutuhan daging. Jadi reh nina i bas kitab Ende-endenta nomor 323, "Sura-sura daging lawanlah tetap. Jadilah kam talu tambah gegehndu." Sura-sura daging lawanlah tetap. Kita harus berjuang guna ngelawansa, adi lang, pasti kita italukenna. Sura-sura daging, lawanlah tetap. Untuk melawan sura-sura daging ndai, enggo lit ibereken Tuhan gegeh. Tandana kita enggo idilona, tandana kita enggo nandai Ia, tandana kita enggo ngaloken perkuah atena. E maka, Dibata la ngena atena man kalak Kristen si bermain api dengan kedagingan. Lit sada contoh kerna sura-sura daging ndai, enda i daerah Jerman, lit sekalak jutawan. Gelarna jutawan dah dum lala senna. Ia enggo lansia umur 70 tahun. I bas umurna 70 tahun, ia itadingken ndeharana si enggo ia ndalani perjabun sedekah 40 tahun. Bayangken kapndu itadingken pasangen nggeluh 40 tahun enggo dekahna e ras, umur enggo 70 tahun. Ia butuh pendamping, pengganti ndeharana ndai guna ndampingi ia i bas kondisina si enggo lansia. Jadi lit sekalak sahabatna, reh nina man jutawan enda ndai, "O nak," nina, "lit kutandai janda umur 49 tahun. Nggit kam erjabu," nina. Ban ibujuk temanna ndai, dungna nggit ia. Cocok kenca akap si janda ndai si 49 tahun umurna. Engkai? Sebab perayakenna duit. Enda karena ibo ndekah e atena. 70 tahun kapndu. Ia ternyata beluh erdakan si janda enda ndai. Tiap wari dahndu banna tasakkenna si ntabeh-ntabeh. Padahal jutawan enda ndai enggo melala kal penakitna. Ya, ia enggo kena diabetes, darah tinggi, ginjal, jantung, kerina enggo terganggu, umur 70. Tapi ntabeh kal kapna man erkiteken beluh erdakan ndeharana si mbaru ndai. Janah erdakan e pe cirem-cirem lalap ndeharana ndai. Engkai? Lalap ndekah atena. Payo. La ndekah mate si dilaki ndai. Otomatis kerina ertana ialoken ndeharana si mbaru. Kekelengen Tuhan, em adi merangap nandangi erta, duit. Alu erbage-bage cara, tempa teridah mehuli, mereken pelayanen arah pangan-pangan si ntabeh. Tapi di balik itu tujuannya jahat, gelah banci terpuasken sura-sura dagingna. Melala denga contoh-contoh si deban. Ya. Sura-sura daging enda terpenuhi hanya sesaat nikmatnya, tapi erbahanca kita semakin jauh dari Tuhan. Si peduaken, kiniteken si lit i bas kita enda perlu suplemen, tambahan. Ayat 5, "Erkiteken si e nina, usahakenlah maka irakutkenndu ku kinitekenndu kai si mehuli ras seterusna." Lit kata usahakenlah. Nah, kata usahaken enda adi bas bahasa Indonesia nina, sungguh-sungguh berusaha, berusaha sekuat-kuatnya. Nuduhken i jenda uga kalak si tek arus terlibat langsung secara aktif dalam pertumbuhan imannya. Adi sibandingken ndai i bas ogen Masmur 119, khusus ayat 60, nina bagenda, "Alu lanai alang-alangen, minter kuikutken perentah-perentahndu." Lanai alang-alangen, ya. La setengah-setengah, la lit kai pe si banci menghambat, berusaha. Ertina i jenda kalak Kristen harus berusaha sekuat-kuatnya menambahkan i bas kinitekenna ndai pitu biak. Biak si mehuli, enda tercatat i bas ayat 5 seh 8. Kai si mehuli, perbahanen si mehuli, pemeteh, penguasan diri, ate megenggeng, ate tutus erdibata, ate keleng man teman-teman sapih Kristen, ate keleng nandangi kerina manusia. Kerina si itambahken enda harus diusahakan, sungguh-sungguh berusaha. I bas usaha enda i je lit penampat Dibata guna erdahin ras-ras si kita berusaha. Petrus mpersingeti kita makana pendilo Dibata enda arus idahiken alu tutus, sungguh-sungguh, tidak setengah-setengah, la setengah hati, tapi alu la alang-alangen. I jenda kita isingetken kalak si erkiniteken erlajar ia i bas ndalanken si mehuli. Jadi lit enda pitu urut-urutenna ndai, lit tahapen-tahapen. Kerinana enda harus ibangun ku bas kinitekenta, irakutken, itambahken, jadi suplemen i bas kinitekenta. Kekelengen ni Tuhan, inget kami lit pernah sekalak Mamre i bas ingan pelayanen kami. Mamre ndai lit sada unik si lakokenna tiap minggu. Ia adi kebaktinta jam 9, ia enggo reh jam 8. Reh ia jam 8 ku gereja, kami tangtangna ngidah ia, mamang te kami, erkai ia lampas reh. Kepeken daramina sapu gedang. Nena jalik lawah-lawah bage ia. Bersihkenna, bersihkenna. Sudut-sudut si la inen kalak nehenina, ibersihkenna kerina, seh mimbar. Seh mimbar enda pe dah ndumon-mon melala lawah-lawahna. Sudut yang tidak dilihat bage ia. Dung bersihkenna, misalna lit kari engsel pintu ersora, buka bage, ngek, nina bage. Terem kalak la terganggu, enggo pe ersora bage ia. Ia mis babana kari minakna, e maka tamana ku bas engsel ndai. Cuba kena ka, buka bage, lanai ersora, cirem ia. Dung kari si e kerina, enggo akapna beres bage, e maka ia kundul, ijakakna pas kundul. E lenga lit jelma si reh. Bage banna tiap minggu. Kecuali ari Minggu, lit ka kari wari-wari tertentu, Senin ntah Sabtu, ciger-ciger bage reh ia ku gereja. Ban kita nai gerejanta la lit je koster, e makana kunci gereja bas pandita. Kai nina, "Pendeta, pinjam kunci gereja." "Man kai?" "Aku perlu ku gereja," nina. "Erkai kam ku gereja?" "Ertoto." "Ilang." "Erkai?" "Tunduh," nina. Bukana gereja, daramina ingan si pas e maka tunduh ia i je. Enggo keri agak-agak 2 jam, mulih ia. E maka sekali waktu sungkun kami, "Opa, kai nge kira-kira bas kam ertina kam bersihken gereja, kam tunduh bas gereja, tah si deban si la idah kami?" Kai akapndu nina? "Aku nggejapken makana jumpa ku ras Tuhan," nina. "Si kubahan enda labo aku guna ngaloken upah, tapi ateku ngataken bujur man Tuhan, sebab kugejapken kegeluhenku enda erkiteken Tuhan si masu-masu." Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. Adi genduari iperhadapken kata enda man banta, kai nge ndia tujunta jadi kalak Kristen? Kai nge ndia kira-kira sasarenta nggeluh jadi kalak Kristen? Aku pengikut Kristus. Aku warga GBKP. Aku enggo ndekah jadi anggota GBKP. Aku pendiri gereja enda. Aku nge erbahanca GBKP enda erdalan seh genduari ras si debanna. Apakah terjeng je ngenca bagi ia? Tema Kata Dibata sendah man banta nggeluh ras erbuah. La hanya kita nggeluh erkesah, tapi lit sada sasaren nggeluh si harus sidalanken bagi pengajaren arah Simon Petrus enda ndai. Erbuah. Invokasio ndai ngatakenca, "Adi melala buahndu, kam me ajar-ajarKu, janah i bas si e ermulia me BapangKu." Yesus mengklaim orang-orang yang menghasilkan buah itu adalah murid-murid-Nya. Yesus ngakui kalak si erbuah enda e me kap ajar-ajarNa. Jadi adi la si erbuah gue, ia la ikategoriken sebagai ajar-ajar. Minggu GBKP Njayo 79 tahun wari sendah. Enda mabai kita me-rewind kembali ku belakang. Makana enggo 79 tahun GBKP enda mandiri. Mulai kin tahun 1941, tanggal 23 Juli. Paksa si e subuk daya dana teologia, GBKP sangat-sangat butuh pendampingan. Ras kita idampingi i Belanda nari. Tapi tahun 41 kerina harus berubah. Makana kalak Belanda ndai, pendeta-pendeta si enggo ikirim ku Taneh Karo harus kembali ku Belanda. Jadi mau tidak mau secara daya, dana, dan teologia, GBKP harus njayo. Enggo me seh 79 tahun genduari enda sidalani. Kai nge ndia-ndia si terjadi i bas GBKP enda? Aku ras kam, ibu rohani kita itu adalah GBKP. Em nandenta secara pertendin, i je kita ndatken pangan pertendin, Gereja Batak Karo Protestan. Apakah kita bangga gereja enda jadi gereja inganta bernaung guna nandai Kristus, bage pe uga kita menghasilkan buah? Jadi GBKP enda kita punana ititipken Tuhan man banta guna sipekena-kena. Kemandirian secara daya, dana, bage pe teologi enda tetap harus sipekena-kena. Kita bersyukur banyak pendeta-pendeta muda si enggo ia sekolah melanjutkan pendidikan baik secara nasional maupun internasional. Tujunna sada, guna membangun GBKP. Jadi uga i bas kerina perpulungen, uga kita rawin jemba i bas mabai gerejanta enda semakin luar biasa, semakin luar biasa. Arah kita ncidahken sebagai warganya nuduhken buah. Kekelengen Tuhan, kami terinspirasi kai nina Mother Teresa. "Saya hanyalah sebatang pensil di tangan Tuhan. Biarkanlah Dia menuliskan dengan pensil apa pun yang Dia kehendaki." Mother Teresa enggo nandai dirina ras baginna i bas Tuhan. Dia menemukan Tuhan dan mengerjakan apa yang dia temukan itu. Jadi kalak nungkun man bana, "Si ibahanndu enda terlalu kecil," nina kalak man bana. Tapi nina menjawab, "Aku melakukan hal-hal yang kecil dengan kasih yang besar." Dunia mengakui Mother Teresa pernah ada. Jadi kita enda labo melala kal perbedaanta ras Mother Teresa secara fisik, tenaga mungkin, modal mungkin. Tapi kita perlu belajar tentang iman, pengenalan akan Tuhan. I bas kita nandai Tuhan, kegeluhenta enda la terjeng geluh, la terjeng ngayaki si man ayaken tiap wari, tapi kita menghasilkan buah. Buah yang bisa dinikmati oleh orang lain. Aktualisasi dirinta, si erguna man kalak si deban. Hingga waktunya, sitadingken doni enda, tapi orang akan mengenang kita pernah ada, karena kita pernah hidup menghasilkan buah. Tuhan masu-masu. Amin. Mari ras kita ertoto. Ialoken kami kataNdu, Tuhan, jadi sada pengertin si mbaru, guna idalanken kami selaku kami kalak si enggo ipeserapNdu jadi sikerajangenNdu. I bas penandai kami nandangi Kam, i je kami nggeluh ncidahken buah-buah kiniteken kami. Ajari kami, Tuhan, gelah kataNdu enda la terjeng idengkehken kami, tapi ipakeken kami bas kegeluhen kami. Seh paksana pagi kami nadingken doni enda, ulih kiniteken kami tetap nggeluh. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. E maka si bengketi ku bas pengakun kiniteken. Raduken kerina kalak Kristen i belang-belang doni enda siakuken kinitekenta ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilangen, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwareken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemen dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kekelengen ni Tuhan, i bas keriahen ukurta kerna penemani Tuhan, genduari seh paksana kita ncidahken pengataken bujurta man Tuhan arah persembahenta. Si jadi palas man banta nehken persembahen, e me, nembahlah man Tuhan alu ukur meriah, dahilah ku adep-adepenNa janah rende meriah. Tupung sisehken persembahenta enda, mari kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 420, ayat 1 ras 2. Mari ras kita ertoto kerna persembahenta. Bapa si melias, Bapa si tetap mencukupken si iperluken kami. Sada bagin arah pemereNdu enggo iendesken kami jadi persembahen pengataken bujur kami. Pasu-pasu gerejaNdu i bas makekensa. Pasu-pasu pe si tading i bas kami, gelah arah kiniliten kami pe Tuhan tetap erguna man kalak si deban, terlebih jadi kemulian man gelarNdu. Tambahi gegeh ras pengertin man kami, segelah reh ngasupna kami ngataken bujur man baNdu. Aloken dage pertoton ras persembahen kami, sebab reh kami i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mari sidengkehken momo ku tengah-tengah perpulungenta. Momo kebaktin Minggu tanggal 19 Juli 2020. Pertama, PJJ, bahan Roma 1 ayat 8 seh 12, dengan tema Mesikel Aku Jumpa ras Kam. Jadwal PJJ secara online menggunakan aplikasi Zoom, banci sinen bas www.gbkpbatangseranganmedan.or.id. Si peduaken, berita ceda ate. Enggo idilo Dibata senina ras turang, Mahatma Sembiring Brahmana tah pe Bapa Erin, anggota PJJ Pringgan 6, i bas wari Selasa tanggal 14 Juli 2020 pukul 1 WIB i Rumah Sakit Columbia. Liturgi penguburen enggo ilakoken i bas wari Rabu, tanggal 15 Juni 2020, pukul 11 WIB, i TPU Simalingkar B. Ertoto kita gelah kerina keluarga tetap megegeh ras ndatken pengapul i bas Dibata nari. Persembahan kerja rani man anggota perpulungen si ateta mereken persembahan kerja rani, banci transfer ku rekening runggun di Bank Mandiri dengan nomor rekening 1060013472413 atas nama GBKP Runggun Batang Serangan Medan, ntah pe ititip ku pegawai sekretariat gereja era. PA Mamre. PA Mamre runggun ilakoken i bas wari Sabtu, tanggal 25 Juli 2020, pukul 19 WIB melalui aplikasi Zoom. Pembimbing Pendeta Tanda Pinem, Ogen Galatia 6 ayat 9. Tema, Ula erleja-leja erbahan si mehuli. Selanjutna, persembahan tanda riah ukur. Enggo ialoken persembahan tanda riah ukur arah senina ras turang. Si pertama, Doktor Anet Regina Beru Brahmana, M.Ked., S.Pa., anggota PJJ Pringgan 2, buena Rp2.500.000. Ngataken bujur man Tuhan Dibata, erkiteken i bas pengarak-ngarak ras perkuah ate Tuhan Dibata, kerina keluarga lit i bas sehat-sehat ras mejuah-juah. Kegunaanna banci sinan bas website-ta. Keluarga Kombes Pol Doktor Antonius Ginting, S.POG Mars, anggota PJJ Pringgan 3, buena Rp10 juta. Ngataken bujur man Tuhan Dibata erkiteken ermeriah ukur i bas pasu-pasu ras pengarak-ngarak Tuhan man keluarga ras pendahin. Terkhusus ngataken bujur. Si pertama, enggo genap ulang tahun pe-55 tahunken i bas tanggal 6 Juli 2020. Si kedua, ulang tahun ke-9 Juan Alexandro Anata Putra Ginting Suka i bas tanggal 11 Juli 2020. Kegunaan lainna banci sinan bas website-ta. Sikataken bujur man senina ras turangta enda, ertoto kita gelah Tuhan tetap ngarak-ngarak kegeluhenna. Kenca enggo sidengkehken momo, e makana sibengketi ku bas pertoton syafaat, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Bapa si ringan i bas Surga, tek kami Tuhan maka perdalanen gerejaNdu enda tetap i bas pemasu-masuNdu. E makana itotoken kami tetap kerina si irencanaken guna pelayanen i tengah-tengah gereja Tuhan nandangi kerina perpulungenNdu i bas GBKP Runggun Batang Serangan enda. Itotoken kami kerna perpulungen jabu-jabu, PA kategorial Mamre, ras kegiaten si deban, gia enda ilakoken secara Zoom. Tek kal kami Tuhan, keberadaan kami genduari ngalaken pandemi COVID-19 enda tuhu-tuhu jadi tantangen sekaligus peluang uga kami membangun gereja i bas rumah masing-masing. Bapa si ni Surga, pasu-pasuNdu kerina serayanNdu pertua diaken emeritus, terlebih pe pandita i bas runggun enda, segelah banci ersada ukur i bas ndalanken dahin-dahin si enggo iampekenNdu i bas model si mbaru, i bas situasi si mbaru man kerina ngawan ni perpulungenNdu. Erpengarapen kal kami, Tuhan, makana kegeluhen kiniteken perpulungenNdu pe tetap ipekena-kena arah kerina dahin-dahin enda. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe tetap kami ertoto nandangi kerina perpulungen Tuhan, i ja pa pe ia ringan, i bas kerina situasi si nialakenna, baik si bagi ukur ras la bagi ukurna, tetap dage ia nggeluh erkemalangen man bandu. Bapa si ni Surga, ertoto kami secara khusus i bas paksa enda kerna kekelengen kami perpulungenNdu si ia erulang tahun, subuk ulang tahun ketubuhen bage pe ulang tahun perjabun i bas tanggal 13 seh 19 Juli. Itotoken kami kekelengen kami Rut Beru Tarigan, Rismawan Sitepu, Matthew Dekoren Karo-Karo, Adnan Karo-Karo, Fernando Nathanael Barus, Ferel Agatha Ginting, Alexander Mahisa Tarigan, Dokter Raja Sabar Sembiring, Juliasta Ginting, Surahman Gurusinga, Indah Monalisa Beru Sihombing, Grasita Isabel Beru Tarigan, Julianto Ananta Tarigan. Itambahken Tuhan umur man bana, itambahkenNdu pe kepentaren, guna ngasup ia ngaturken kegeluhenna lebih mehuli ras pe nggeluh erbuah. Kekelengen kami i bas ulang tahun perjabunna Awal Jaya Sinulingga ras Siti Rahel Beru Pinem, Gabe Martua Tambunan ras Fara Ariani Beru Barus, Soter Sembiring ras Pertua Murlisa Julianti Beru Ginting, Bob Iga Perangin-angin ras Leberti Beru Tarigan. Tuhan, Kam tetap si mbabai perjabunna jadi jabu si malang man bandu. Bahanlah jabu enda pe itambahken Tuhan umur, itambahkenNdu pe kemalemen ate i bas nerusken kegeluhen perjabunna. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe teringet kami kerna kekelengen kami si ngalaken sakit penakit i bas proses pemulihan. Itotoken kami Nande Mudi Beru Sembiring, Nande Melsi Beru Sihombing, Nande Sri Beru Milala, Nande Basir Beru Siregar, Nande Hartama Beru Tarigan, Nande Frans Beru Sebayang, Nande Masiani Beru Ginting, Nande Adi Beru Singarimbun, Nande Immanuel Beru Barus, Nande Glorius Beru Pinem, Bapa Diana Sinulingga, Bapa Dananta Brahmana, Bapa Kriahenta Tarigan, Bapa Lopita Pinem, Doanta Jaya Brahmana, Nande Diego Beru Meliala, Nande Nita Beru Sembiring, Nande Lora Beru Ginting, Nande Edi Beru Sembiring. Tuhan, kerina kekelengen kami enda, Kam si njamah daging kulana, si masu-masu kerina pengobaten si isehken man bana. BerekenNdu tetap pengarapen man bandu, sebab pengarapen i bas Tuhan la pernah mengecewaken. Pasu-pasu kerina si keluarga si mendampingisa, cukupkenNdu kai si iperlukenna. Ermulia Kam, Tuhan, arah kegeluhen kekelengen kami enda. Bage pe i bas paksa enda itotoken kami keluarga si itadingken kekelengen kami Bapa Erik Brahmana, si ia enggo leben ngadap ku Kam, Tuhan, pegegehi, apuli keluarga enda. IngetkenNdu ia, o Bapa, makana kerina si terjadi la pernah terlepas i bas ijin Tuhan. Tek kal kami, Tuhan, i bas sada masa si terjadi enda iberekenNdu pengangkan man kerina keluarga si itadingken. Bage pe Bapa, itotoken kami kekelengen kami si enggo ngendesken persembahen tanda riah ukur, pengakuna nandangi Kam, enda ipasu-pasuNdu ras pe kegeluhenna ku wari-wari si enda semakin memuliakan Tuhan. Pasu-pasuNdu pe kerina perpulungenNdu i bas persikapenna guna nehken persembahen kerja rani, sada bagin arah pemere Tuhan, pengakunna maka kerina si nasa lit i bas ia, rehna i bas Kam nari, dingen jadi sada didiken man kerina perpulungenNdu, makana Kam tetap si masu-masu dingen cukupken kerina keperlun geluh perpulungen Tuhan. Bagem Bapa, ngataken bujur pe kami man bandu kerna kebaktin minggu enda banci erdalin alu mehuli erkiteken anak-anak Tuhan si tetap i jenda mereken waktu, kesempaten ras talenta si berekenNdu guna ngelai Kam. Pasu-pasu ia kerinana, o Bapa, i bas enggo muat bagin i bas kebaktin enda, gelah semakin berlipat ganda talenta si berekenNdu, semakin ia mempermuliaken gelarNdu. Kebaktin enda kentisik nari iujungi, tapi tek kal kami, Tuhan, keleng ateNdu la pernah ngadi i bas kegeluhen kami. Enda me ipindo kami man bandu kai ge si jadi i bas kegeluhen kami ku lebe wari enda. Tek kami, Tuhan, Kam lit i je ras tetap sekawal kami. DengkehkenNdu kami, sebab reh kami i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, mari dage siujungi kebaktin enda alu rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 381, ayat 1 ras si peduaken. Sura-sura Yesus bangku, ersinar terang. Geluh bujur ras mehuli, si ngena atena. Ersinar terang, em si nisuraken Yesus. Ersinar terang, Ras-ras kita melasken pertoton Tuhan, ninta dage. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Dahikenlah Kata Dibata si enggo ialokenndu, ras pakekenlah pemere Dibata guna pekena-kena gerejana, janah jadilah kam ringring i bas kula ni Kristus, guna mpegegehi kam ndalanisa, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.